Ini, lado nak sen nak. Ndak. Eh, macam ndak lah. Nyak, wala, wala, nyak cerai ya. Inyak nak bajubir ongkos tu datang. Makan dah. Nak makan dah. Makan ni. Os. Mana ada dia, ada dia dah. Ada dia. Ha, letakkan andi-andi dan ale nan andi, bukan den nan andi. Ada dia dah leh. Habis. Tolu mah leh. Habis. Tolu sorang lah, Bang. Tolunyo kan kau. Samo makan kan tolunyo. Aku banyak. Tolu tu kau ngerenyo. Iya. Dagingnya tolu kau dah makannya. Lah, lah, lah. Ah, gapik, ah. Nyan di, di, di. Aman, Pak. Siko jantan bagian lagi, yo. Masuk dalam tampek rere dulu, ketek-ketek tampek. Ah, ya. Me, me, me. Duduk siko. Asme. Lagi lah. Capek lah, iyo dah, lo. Lah, siap. Siap. Lalu leh. Tangan tak boleh babasuh, oh, lah, tangan. Tangan. Walaupun karajo je, tangan barasiah, tang. Ndak, ilah, ilah, ilah. Babasuh je, tang. Ha. Olah, aman. Wah, ayo basuh tangan. Pemulang. Tapi olah caya meh. Olah tapi. Kok saya olah kan kok. Ngulo, ngulo ya, ngulo ya. Mamak luang. Abang tadi mah deh. Salam. Hah? Abang. Oke lah, meh. Oi. Ha. Ha. Sa. Sa. Niat, niat. Niat, niat, niat. Eh, dangu tu sopik kan mah. Sa. Ditambah. Dia nak makan sih. Ini apa? Hah? Roti. Eh, lamo ari makan udah ko ya. Batai-tai lu duduk di restoran kan dah. Angin sih, angin. Angin. Lah, pas, pas, pas. Pas, pas, pas. Pandai-pandai lah. Lah, Pan, lah. Itu, Pan. Geser lah, tongah sek, Pan. Ser. Ni, awak tongah, Pan. Sani, sani. Ah, dah, dah, dah. Makan tanah. Dah, cepet lah. Awak, awak saketek, Mas. Makan deh. Kalau nasi kan, sek. Gek. Instruktur. Ah. Mane, mane? Duduk dakek, ah. Siko, siko, siko dua.